Mae hi wedi bod yn flwyddyn brysur i Gyrfa Cymru. Gweitha'r heriau yn sgil y pandemig, rydym wedi addasu ein gwasanaethau mwyn I ni allu parhau ddarparu gwasanaethau gyrfaoedd I bobl o bob oedran yng Nghymru. Na chawsom fawr o gyfle I ddarparu ein gwasanaethau wyneb yn wyneb, llwyddodd ein cynghorwyr gyrfa I barhau I ddarparu cymorth ar ffurf cyfarwyddyd 1 I fwy na 54,000 o bobl ifanc drwy sianeli digidol a thros y ffôn. Fe wnaethom gynnal ein digwyddiadau digidol, dewiswch eich dyfodol a Cymraeg yn y gweithle cyntaf erioed. Mynychodd bron I 5,000 o bobl ifanc dros 50 o sesiynau byw fel rhan o'r digwyddiadau hyn, ac ymunodd dros 45 o gyflogwyr â ni o amrywiaeth o sectorau. Parhaodd ein gwefan I fod yn offeryn hanfodol i'n cwsmeriaid a chynhaliwyd bron I 600,000 o sesiynau yn ystod y flwyddyn. Fe wnaethon ymestyn oriau agor ein canolfan cysylltiadau dros y ffôn a digidol, a chefnogi dros 10,000 o gwsmeriaid drwy ein gwasanaeth sgwrsio ar-lein. Llwyddodd tîm Cymru'n gweithio I gefnogi bron I 26,000 o oedolion a phobl ifanc gyda'i hanghenion cyflogadwyedd. Fe wnaethom gynnal ffeiriau swyddi a chyfleoedd rhythwyr a fynychwyd gan dros 1,400 o bobl yn ogystal â thros 170 o arddangoswyr. Dyfarnwyd marc Gyrfa Cymru I 13 o sefydliadau addysgol am y tro cyntaf, a chafodd 24 ei hail achredu, sy'n dangos ei hymrwymiad I ddatblygu gweithgareddau sy'n seiliedig ar yrfaoedd I bobl ifanc. Ac I orffen y flwyddyn, cawsom lwyddiant unwaith eto yng ngwobrau'r sefydliad datblygu gyrfa, a hynny gyda'n gêm addysgol ar thema Minecraft, sef crefft gyrfaoedd, a enillodd wobr datblygu gyrfa y Deyrnas Unedig am y defnydd o dechnoleg mewn addysg. I gael gwybod mwy, chwiliwch adroddiad blynyddol Gyrfa Cymru.